Kolleeginnen a Kolleegen aus dem Schäffen a Gemengerot, Madamm Annick Stirnon vum Club Senior, Dir Dammen an Dir Hären alleguerten, ech begréissen Iech ganz häerzlech am Numm vum Schäffen a Gemengerot op eiser traditioneller Chrëschtfeier, déi dës Kéier fir d'zweet hei zu Keespelt stattfënnt. Wéi all Joer riicht fir d'éischt d'Madame Annick Stirnon e Wuert un Iech, fir Iech matzedeelen, wat et Neies am Club Senior gëtt. Mir sinn dëst Joer ganz frou iwwer de Succès vun eisem Club. Mir probéieren ewéi all Joer grouss Variatioun vun Aktivitéiten unzebidden. Fir fit an aktiv ze bleiwen, mat dem Aquagym, der Gymnastique douce, dem Qigong, Danse de salon, Train pédestre, Marche relax an eis Marche vu Méindes moies. A fir d'Kreativitéit, do hu mir e grouse Succès mam Grupp Hand Arbechtstreff, deen déck engagéiert ass bei verschiddene Solidaritéitsprojeten, wéi zum Beispill fir d'Fraen vun Afghanistan. Si hate fir de Cookie eng super schéin Ausstellung mam Thema Jeans Recycling, wou en Deel vum Benefice fir den Therapiezentrum zu Bierg-Betzdorf iwwerwise gouf. E grouse Merci den Damme vun Hand Arbechtstreff fir hiren Engagement an e spezielle Merci un d'Milly Friedres, d'Josée Scheller an d'Blanka Biwer, déi alles organiséieren a koordinéieren. An net ze vergiessen eise grouse Succès op eis Reesen an Ausflich. Dëst Joer ass de Club Senior fir d'éischt eleng fortgefuer an d'Champagne mat 24 de Leit. Mir organiséieren och vill Aktivitéiten fir dat flott a lëschteg Zesummesinn am Club selwer, wéi de Kaffiklatsch, Spill Nomëtteg, Cuisine du Monde, Atelier Pâtisserie a wéi eis Rencontres culinaires, déi ganz beléift sinn. 3 nei Coursen sinn am Programm vum Januar 2016 un, Tai-Chi-Cours mam Christian Colombo donneschdes owes an der Salle multifonctionnelle zu Keespelt, Yoga-Cours mat der Madame Perla Vidal dënschdes moies och an der Salle multifonctionnelle zu Keespelt an e Lëtzebuergesch-Cours mat freides moies mat der Madame Monique Steinmetz am Club Senior. Den éischte Februar hu mir eng Konferenz iwwer d'Fleegeversécherung am Museksall. Voilà, de Programm vun eise Aktivitéiten fannt dir all Mount am Buet. Eis regelméisseg Aktivitéiten kommen nëmmen zweemol d'Joer an de Buet, dofir hutt dir d'Méiglechkeet d'Zäit erauszeschneiden. Wann dir Interessi fir eis Aktivitéiten hutt, zéckt net bäi eis ze kommen oder unzeruffen. E ganz grousse Merci awer och all eis Participants fir déi gutt Atmosphär an Ambiance déi si mat an de Club bréngen. E ganz grousse Merci un d'Coris, meng Collaboratrice fir déi gutt Zesummenaarbecht. Merci dem Familljenministère, der Gemeng mat dem Service de régie, der Commission Égalité des chances et de la famille, der Commission du troisième âge, der Amiperas An all eis Benevollen fir déi gutt Zesummenaarbecht. Mir wënschen Iech ganz schéi Feierdeeg a fir haut e ganz schéinen Nomëtten. Merci Yannick fir déi léif Wierder, fir déi Presentatioun vun Ärem Club. Jiddwereen huet matkritt, dass vill lass ass do. Dir zéckt net, schreift Iech an, huelt deel, maacht mat, dofir ass de Club do. An ech fänken dann direkt u mat enger Aktivitéit, déi mir d'nächst Joer um Programm stoen hunn als Gemeng, ee Projet, Dat ass nämlech eng kleng Vergréisserung vum Club Senior. Also et ass am Moment vläicht bei bestëmmten Aktivitéiten e bëssen enk an de Raimlechkeeten, mee dat wäert wesentlech besser ginn. Ab dem Fréijoer soll eng ganz grouss Veranda hanne bäigebaut ginn, fir dass eebe genuch Wacht an och eebe virun allem Hellegkeet bei diversen Aktivitéiten an deene Raimlechkeeten ass. Ech wollt virun allem mol deene Leit e ganz grousse Merci soen, déi hei haut dat Fest organiséiert hunn. Iech alleguerten e ganz grousse Merci, dass der hei sidd. Dem Annick an dem Coris e grousse Merci fir déi permanent Betreiung d'ganz Joer duerch am Club Senior. An last but not least wënschen Iech och am Numm vum Schäffen a Gemengerot E schéint an e glécklecht neit Joer, haalt iech monter an hoffentlech gesi mer eis d'nächst Jahr op der heite Plaz nees zeréck. Merci alleguerten an e schéinen Owend nach. Sport maachen ass eppes ganz Wichteges. Sport fërdert Sozialkompetenz, fërdert sozial Kontakter, egal ob der an engem Mannschaftssport sidd oder individuell. Dir sidd ëmmer vu ville Leit encadréiert, Dir begéint vill Leit an Dir léiert vill Leit kennen. Dat fërdert Är ganz sozial Verhalen an der Gesellschaft. A virun allem huet Sport dann dee grousse Virdeel, dass et och nach eppes fir Är Gesondheet maat. Dat ass eben och déi Ursaachen, virun allem déi Hannergedanken, déi mir als Gemeng hunn, wa mir de Sport fërderen, an de Sport investéieren, esou wéi mir dat jo och systematesch maachen. Mir kënnen natierlech net all Joer eng nei Sportshal bauen a Monumenter aweien, déi dem Sport dénglech sinn, mee à fur et à mesure kënnt alles eng Kéier un d'Rei, eng Kéier war et d'Sportshal, duerno war et de Fussballterrain, dës Kéier ass et en anert gréissert Gebai niewent dem Fussballterrain, wat mer, wou mer investéieren. Ëmmer mat deem Hannergedanken, fir Iech alleguerten, déi Sport maachen, eng Chance ze ginn, dee Sport sou gutt a sou einfach an sou perfekt wéi méiglech kënnen ze bedreiwen. Mir hunn dëst Joer och wéi all déi lescht Joren 12 Sportaarten an der Gemeng, wou jiddereen, denken ech mer, eppes fënnt, wat him gefält an wat e gäre mécht. Mir sinn och ganz houfreg doriwwer, dass mir 12 Sportaarten hunn, respektiv och esou vill Kanner an Erwuessener an och Jugendlecher hunn, déi déi dee Sport och gäre maachen, deen se maachen an déi sech esou vill Méi ginn, fir déi bescht Resultater ze erzilen. Disziplin, Éiergäiz, mee och Spaass zielt do dozou, fir dass een dat ka maachen, wat ee gäre mécht. Et soll een et mat Freed maachen, et soll een et gäre maachen a virun allem soll ee sech och déi Zäit huelen. D'Gemeng Kielen, wéi den Här Buergermeeschter scho gesot huet, ënnerstëtzt all Joer d'Clibb an och dëst Joer ënnerstëtzen si eis fir déi Bongen an déi Kaddoen, déi mir de Leit iwwerreechen, esou datt Dir alleguerten den Owend kënnt heem goen a fir Iech vläit eppes Klenges kënnt kafe fir déi Leeschtung, déi Der gemeet hutt. Deen elo scho bal traditionellen Adventsconcert vun der Kielener Musik um drëtten Adventssonndeg an der Kierch ass ugaang mat engem kuerzen Optrëtt vum Jugendensemble, an deem jonk Musikante vu Kielen a Koplescht zesumme spillen. Dee Jugendensemble ass entstan am Kader vun der Zesummenaarbecht vun de Museke vu Kielen an Koplescht-Briddel, déi zënter e puer Joer jo scho ganz enk ass, déi elo awer op en Enn geet, well d'Kopleschter Musek zwar net opgeléist gëtt, mee als Veräin all hir Aktivitéiten op Äis leet. D'Musikante si vum éischte Januar un Member bei der Kielener Musek. An der Praxis ännert dat net vill, well aus deenen zwou Museken längst eng super Ekipp ginn ass. Ma fir all déi, deenen d'Musek Koplescht um Häerz louch, an där sëtzen der eng ganz Partie och hei am Sall, ass et natierlech, an dat verstitt der alleguer, trotzdeem e schwéiere Moment.